Déjalo. Levántalo, Yorka. Dale, Yorka, préndelo. Déjalo, ya. Aprendí. La ha apagado, hostia. Yo cabrón. Saltarlo como una polla. No hay huevo. Venga, saltalo. Hostia, calentito. Mete palito. Espérate, Mario, espérate. Va distribuyendo que en media hora... Marco, ¿puedes grabar tú, porfa? Yo te grabo. ¿Estás grabando ya? Toma, aléjate del altavoz que si no se me ha comido el audio. Aquí es que se sabe quién es quién. Vaya mierda. Estamos activos. Los capos con los capos, los sapos con los sapos. Mi respeto a Venezuela. PR. Real G for life, baby. En la cámara se ve menos de lo que es, pero es una hoguera gorda. Para mí, Neutro de verdad es uno de los talentos. ¿Qué estás diciendo tú? Tonto, que eres tonto, tú. Yo ya por par. Música, no de la boca para afuera, porque siempre todo el mundo dice, no, yo soy duro, yo soy la última jodienda en el desierto. ¿Y la servilleta del domingo? Aquí se habla con música. Pendiente, ustedes saben que... Justin. Lo que saca Justin. la verdadera crema de coco, ¿ok? Maricón. Real G for life, baby. El Dream Team, Venezuela y Puerto Rico. Pendiente, Neutro con el Chivo Loco. Candela, no hay que hablar más nada. Solo la música habla. Candela, tu hermana. Hostia puta. Coño, está enfocando a otro lado. Puedes correr, Manuel, No, que la asfixiáis, que lo hagáis. ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Ah, para! ¡Que me está chisparreteando! ¡Hostia! ¡Grabó bien, coño! ¡Grabó bien! ¡Puta! Cógelo, te lo levantamos. ¿Quién salta eso? ¡Una polla! ¡Venga, échale huevo! Y yo, que esto se va a descontrolar, quita eso. Nene, que aquí hay unas hartas de cosas secas, mira. Mira. Grábalo, hijo de puta, graba bien. ¿Quién salta? No, quita eso, que si no se va a expandir. Yo no me da la fuerza que cogí esa mierda, Hostia, yo me he asustado, incluso, Una puta llama enorme, Vamos por más. Se está saliendo del... Yo. Vamos a quitar los palitos. ¿Qué opina usted de esto que estamos...? Que por cosas así se quema el Amazonas, ¿no? A mí esto no me parece bien. Estos chavales lo han hecho como para... como un símbolo de diversión, ¿no? Pero mira que han destrozado todo el ecosistema. Habla y con la fogata al fondo, porfa. Bueno, como podemos observar aquí... ¡Aparta! De transmisión en directo de... De transmisión en directo. ¿Cómo huele? Que estamos dando un proceso informativo. Ahora le hacemos un par de preguntas. Por favor. Sí, bueno, pues como podemos observar aquí estos chavales están haciendo las gracias, ¿no? Pero actualmente vamos a llamar a la policía porque a mí sinceramente esto no me parece correcto. Y bueno, le devolvemos la conexión. Directo la ceniza en el pelo. Guau, quítame la mierda del pelo. De comprender por las mentes mongólicas. A veces me pregunto si yo me estoy volviendo loco. Bueno, gente, corta ya. 1, 2 y 3, corta. ¿Has cortado? No sé cómo se corta. Yo, de verdad, el botón rojo. Ah, Yo, vale. adiós, una vez. Otra vez. Repetimos secuencia. Venga, yo, chavales, gracias. Esta ha sido la primera hoguera. Después espero que este cámara, que está aquí detrás de la cámara, muy guapo, grabe mejor. Y nada, adiós, gente.